האלט מען דף נ ד עמוד ב' די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors, רבי משה ליסאו און די פעטער רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר ברב ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן ברב בנימין עליו השלום, אויך די מאן רבי יעקב ברב אהרן נח עליו השלום. so די משנה האט אויסגערעכנט עטליכע חטאות אין די דינים פון די עולה. יעצט גייט מען צוענדיגן די קדשי קדשים נאך צוויי קרבנות. The following are also קדשי קדשים, זבחי שלמי ציבור, רבי צבי די פארמאן האט זייער ליב צו פרעגן די שאלה, ער האלט מיט דא, וועלכע שלמים איז קדשי קדשים, this is the exception, this is the only one, דאס האט מען געברענגט צוזאמען שביעות צוזאמען מיט די שתי הלחם, דאס איז די איינציגסטע וואס איז א קדשי קדשים, השלמים והאשמות און די קרבן אשם. די משנה רעכנט אויס ווי קומט מען צו צו קענען ברענגען א קרבן אשם, ואלו הן האשמות, number one אשם גזילות, איינער איז חייב, איינער וואס האט געלייקענט אין א תביעה, איינער האט אים געמאנט געלט און ער האט געשוואוירן אז ער איז נישט שולדיג, נאכדעם האט ער זיך מודה געווען אז עס האט אנגעכאפט א הרהור תשובה, דארף ער ברענגען א special קרבן. אשם מעילות, וואס איינער וואס האט מועל בהקדש געווען, ער האט נהנה געווען א שווה פרוטה פון הקדש, וואס איז עפעס וואס איז הייליג לשמים, אדער ער האט ארויסגענומען עפעס פון די בית המקדש אינדרויסן און ער האט עס גענומען פאר זיך, דארף ער חוץ פון די חומש, די קרן און די חומש, דארף ער אויך צוברענגען א אשם. אשם שפחה חרופה, so פשוט לערנט מען די פשוטע וועג צו לערנען וואס מיינט א שפחה חרופה איז א, מען ווייסט דאך א עבד עברי קען דעם באלעבאס געבן א שפחה כנענית צו האבן גוי'אישע עבדים זאלן געבוירן ווערן, so טאמער איז נישטא קיין קידושין ביי די עבד עברי וואס ער זאל מקדש זיין די שפחה די שפחה כנענית, אבער זי איז מיוחד פאר אים. טאמער איז א צווייטע איד געגאנגען וואוינען מיט די שפחה כנענית, so קיין סקילה איז נישטא, קיין חטאת איז נישטא, ס'איז נישטא קיין מיתה at all, אבער ער דארף ברענגען א קרבן אשם, היות זי איז מיוחד somewhat מיוחד צו די עבד עברי. אשם נזיר, דאס איז ווען א נזיר איז געווארן טמא during זיין 30 טעג cycle, during זיין נזירות, פאר ער קען אנהייבן ציילן נאכאמאל די 30 טעג to fix it, דארף ער ברענגען א special אשם. אשם מצורע, דאס איז ווען ער ענדיגט די גאנצע צרעת. אשם תלוי, דאס איז ווען איינער וואס איז געווען מסופק אויב ער האט עובר געווען אויף א עבירה, ער ווייסט נישט אויב ער האט עס געטון, אזא סארט עבירה וואס אויב ער האט עס געטון איז בשוגג דארף ער ברענגען א חטאת, במזיד וואלט ער געברענגט א וואלט געווען א איסור כרת, so אינצווישן temporarily so ער זאל נישט באקומען קיין יסורים דארף ער ברענגען א אשם תלוי. די שלמי ציבור און האשמות, וואס זענען די rules? שחיטתן בצפון, מעג עס נאר שעכטן צפון זייט וקיבל דמן אויך בכלי שרת בצפון, ודמן טעון שתי מתנות שהן ארבע, אונז גייען מיר אזוי ווי שמואל, אז ס'איז די two by four די opposite corners, מען לייגט עס אויף איין שפריץ און ס'גייט אויף ביידע זייטן, ונאכלין לפנים מן הקלעים מען דארף עס עסן נאר within די חצר פון די משכן און די בית המקדש within די חומת העזרה. לזכרי כהונה, נישט פאר די פרויען און עבדים פון די כהנים, דווקא די זכרים, לכל מאכל, ס'מוז נישט זיין אזוי ווי די קרבן פסח א certain וועג, קענסט עס קאכן וועלכע method דו האסט ליב, ליום ולילה, מ'קען עס עסן פאר יענע טאג, plus די נאכט נאכדעם, even though מ'קען עס טון ביז אינדערפרי, האבן חזל געזאגט בעסער טו עס נאר עד חצות, אלס א buffer zone, זאלסט עס נאר טון ביז חצות. Now, שלמי ציבור האט מען שוין, אונז האבן שוין געלערנט, די גמרא גייט פרעגן וועגן שלמי ציבור, so די מקור אז ס'דארף זיין צפון זייט האט מען שוין געלערנט דף מ ט עמוד א', אונז האבן ארויסגעלערנט א היקש פון עולה ווייל ס'שטייט מ'זאל שעכטן די אשם במקום אשר שחטו את העולה. So אבער מנא לן דבעי צפון, ווער זאגט אז ס'דארף זיין אויף צפון זייט? וויאזוי ווייסטו אז די שלמי ציבור דארף זיין צפון זייט? איז די מקור דערצו דתני רבה בר רב חנן קמיה דרבא, שטייט ביי די קרבנות וואס זענען געקומען מיט די שתי הלחם שבועות, ועשיתם שעיר עזים אחד לחטאת, ושני כבשים בני שנה לזבח שלמים. So די תורה האט צוגעגליכן די כבשי שלמים צו די שעיר חטאת. מה חטאת, אזוי ווי די חטאת איז בצפון, די שעכטן, די מקבל זיין די בלוט, דארף אלץ זיין צפון, צו האבן געלערנט די משנה דף נ ב עמוד א', אף שלמי ציבור, איז אויך שחיטתן און קבלת דם דארף זיין דווקא בצפון. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט וכי חטאת מהיכא למידע, איך פארשטיי נישט, ווי האט מען געלערנט די עצם דין ביי חטאת אליינס ס'דארף זיין צפון זייט מעולה, אונז ווייסן מיר א כלל, וכי דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, אונז ווייסן מיר ס'קען נישט ארבעטן, we don't do that, we don't overuse א היקש צוויי מאל, מ'לייגט נישט אריין א extension cord און נאך א extension cord, it's not safe, וויאזוי קען מען עס טון? אלא נאר וואס דען די מקור איז ערגעץ אנדערש מדתני רב מרי בריה דרב כהנא שטייט אין פסוק וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חדשיכם ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם so די פסוק האט דא צוגעגליכן די שלמי ציבור צו די עולות מה עולה איז קדש הקדשים און די נעמט ארויס די פלייש אינדרויסן פון די עזרה איז דא די דין פון יוצא מען טאר עס נישט עסן אויב מען איז עובר א לאו אויף זבחי שלמי ציבור איז קדש הקדשים טאמער מען נעמט עס ארויס ווערט עס פסול און נישט נאר דאס גיי איך ארויסנעמען נאך א זאך מה עולה בצפון אויף זבחי שלמי ציבור איז אויכעט בצפון. אויב אזוי פרעגט די גמרא אלא אקיישא קמא למאי אתא, צו וואס האט מען צוגעגליכן די כבשי עצרת צו חטאת, וואס וויל אונז דא מחדש זיין? זאגט די גמרא, זאגט רבא, איך האב די היקש קומט צו זאגן אז די דין אכילת שלמי ציבור איז כחטאת, מה חטאת אינה נאכלת אלא לזכרי כהונה, נאר די זכרים נישט קיין ישראלים, נאר די כהנים, און נאך מער, נישט אפילו די משפחה פון די כהנים, אף זבחי שלמי ציבור איז נאר לזכרי כהונה exclusively פאר די זכרים פון כהונה. אמר ליה אביי, אי הכי אויב אזוי, גבי איל נזיר, דו זאגסט אז אלעס rules לערנסטו ארויס איינס פונעם צווייטן. די איל, די שלמים וואס די נזיר ברענגט ווען ער ענדיגט זיין נזירות בטהרה, דכתיב שטייט אין פסוק והקריב את קרבנו לה', כבש בן שנתו תמים אחד לעולה וכבשה אחת בת שנתה תמימה לחטאת ואיל אחד תמים לשלמים. אויב אזוי הכא נמי נימא זאל מען דא אויך זאגן די היקש הכתוב, די פסוק האט צוגעגליכן די איל שלמים לחטאת וואס שטייט צוזאמען מיט אים אין פסוק און מען זאל זאגן מה חטאת אינה נאכלת אלא לזכרי כהונה exclusively פאר די זכרים, אף איל נמי, שטייט דאך אין די זעלבע פסוק אינו נאכל אלא לזכרי כהונה. יעצט אונז ווייסט מיר קלאר אז די דין איז נישט אזוי ווייל אונז האבן געלערנט א משנה אז די פלייש פון א איל נזיר קען יעדע איינער עסן, און just like דו דרש'סט נישט די היקש צו connect ן די איל נזיר צו די rules, דאמאלס זאל מען נישט דרש'נען די שלמי ציבור צו די חטאת as well. אויב ס'גייט נישט everything across the board, קענסטו נישט pick ן און choose ן וואס יא און וואס נישט. זאגט די גמרא, הכי השתא וואס גלייכסטו צו די צוויי זאכן? התם ביי די איל נזיר, כיוון דכתיב שטייט אין פסוק, ולקח הכהן את הזרוע בשלה מן האיל. ער גייט באקומען, וואס גייט ער באקומען? נישט די גאנצע זאך, נאר די זרוע בשלה מן האיל. מכלל איז משמע די רעסט דערפון, דכוליה בעלים אכלי ליה, די רעסט גייט יעדע איינער קענען עסן. so די תורה האט קלאר געזאגט אז נישט אלעס איז אסור, נאר די זאכן דארף מען געבן פארן כהן, די רעסט קען די ישראלים אויך עסן. זאגט די גמרא okay, זרוע בשלה מיהא לא ליתאכל אלא לזכרי כהונה, זאגט אז okay דאס דאס גייט גיין פאר די כהן פאר די restricted rules, אויב אבער אויב מען שטייט אין די זעלבע פסוק זאל עס זיין מיט די הארבסטע וועג פון א כהן, which is נישט זיין ווייב און נישט זיינע עבדים זאלן עס קענען עסן. נאר וואס דען גיי איך זאגן אז איך גיי נישט דרש'ן די היקש צו connect ן די איל נזיר צו די חטאת לגבי דיני אכילה, we're not connecting it, קשיא, איי האסט א פראבלעם דערמיט? ס'איז א גוטע קשיא אבער ס'איז נישט געפערליך. ואיבעית אימא אויב וואס האב איך יא א תירוץ פאר דיר, די זרוע בשלה פון די איל נזיר קדשי איקרי, איך זעה נאר אין די תורה, די תורה זאגט קודש היא לכהן, קדשי קדשים לא איקרי, מען זעט נישט אין דעם אז ס'זאל זיין קדשי קדשים, ממילא זעסטו it's a lighter level of קדושה, און די משפחה קען עס יא עסן. so מ'זעט דא א אינטערעסאנטע זאך, קודם האט די גמרא געזאגט קשיא, און נאכדעם האט ער ווייסט וואס איך האב יא א תירוץ פאר דיר. ס'דא נאך פלעצער אין שס ווי מ'זעט אויך אזא סארט זאך, אין ביעא דף כא עמוד א' שטייט קשיא און די גמרא טרעפט דארטן א תירוץ, לכאורה וויל די גמרא דא ווייזן ס'איז דא א קשיא, ס'איז נישט געפערליך, מ'קען גיין ווייטער, גראדע איז דא א תירוץ, אבער געדענק דער כלל, אפילו דו פארשטייסט נישט אלעס, נישט געפערליך, מ'קען נאך גיין ווייטער, מ'קען ווייטער לעבן. so די איל נזיר האט מען צוגעגליכן צו די חטאת. און ס'איז קלאר אז די דין פון קדשים קלים, ס'האט זיין basic דין איז אזוי ווי קדשים קלים. פרעגט די גמרא אויב אזוי, ואלא למאי הלכתא איתקש, וואס האסטו יא צוגעגליכן די איל נזיר צו די חטאת? אמר רבא האט רבא געזאגט שאם גילח על אחד משלשתן, טאמער האט ער גענומען די haircut נאכדעם וואס ער האט מקריב געווען איינע פון די דריי קרבנות, יצא האט ער שוין יוצא געווען even though ער האט נאכנישט געברענגט די אנדערע קרבנות, ווייל איך וואלט געוואלט מיינען אז היות ער האט נישט געברענגט די אנדערע דריי קרבנות האט זיך געשוירן, אפשר זאל ער ווארטן נאך 30 טעג ביז ער וועט האבן האר אויפן קאפ און זאל זיך שערן נאכאמאל, זאגט מען ניין האסט געשאכטן איין קרבן ביסטו שוין גוט מיט די haircut you're fine, so פון די דרשת הפסוק לערן איך ארויס, טאמער האסטו געשאכטן נאר די איל שלמים און האסט דיך געשוירן האסטו שוין יוצא געווען דיין haircut obligation. פון די היקש וואס די תורה זאגט גלייכט עס צו צו די קרבן נזיר צו די איל צו די שלמים, לערן איך ארויס די דין איז אזוי ווי די איל השלמים אז אויב ער האט זיך אפגעשוירן אויף איינע פון זיי נישט קיין חילוק וועלכער האסטו יוצא געווען און מען דארף זיך נישט שערן נאכאמאל. okay ביז אהער האט מען געלערנט קדשי קדשים, פון דא און ווייטער ביז סוף פרק גייט מען עוסק זיין אין קדשים קלים. די מ'הייבט אן מיט צוויי מיני שלמים, די תודה און די איל נזיר זענען קדשים קלים, די זמן אכילה איז ליום ולילה אזוי ווי קדשי קדשים, so even though זיי זענען קדשים קלים, די חלק די זמן אכילה איז restricted צו נאר איין טאג, דאס הייסט די טאג וואס מ'האט גע'שחט'ן, plus די following night. ניין, timings. ווער ס'קען עס עסן און ווי מ'קען עס עסן. אויך טאמער ס'איז גאנץ ירושלים אדער נאר אין די עזרה. התודה, די קרבן תודה וואס קומט, ס'איז א שלמים basically, וואס קומט מיט א קרבן מנחה, די פסוק זאגט וזאת תורת זבח השלמים אם על תודה יקריבנו והקריב על זבח התודה חלות מצות בלולות בשמן וגומר. ואיל נזיר, דאס איז די זכר וואס מען ברענגט, וואס ברענגט א שלמים וואס די נזיר ברענגט ווען ער ענדיגט זיין נזירות, די full נזירות, פריער האט מען גערעדט ווען ער האט צובראכן זיין נזירות איז געווארן טמא, און ער הייבט אן די cycle נאכאמאל, דא רעדט מען ביי די end פון די נזירות, קדשים קלים. זענען קדשים קלים, so ממילא another rule האסט געפרעגט וואס איז א חילוק, ס'איז נישטא קיין מעילה ביי דעם, קדשים קלים איז נישטא קיין מעילה, נאר ביי קדשי קדשים. שחיטתן בכל מקום עזרה מ'קען עס שעכטן anywhere אין די עזרה, ודמים טעונין שתי מתנות שהן ארבע אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט די opposite corners, צוויי מאל לייגן בלוט וואס גייט זיין counted אזוי ווי אויף אלע פיר. ונאכלין בכל העיר מ'קען עס עסן אין גאנץ ירושלים, ולכל אדם any ישראל any אידיש קינד קען עס עסן, בכל מאכל ווי אזוי ער וויל עס קאכן, ליום ולילה, really ביז אינדערפרי, אבער עד חצות חזל האבן געזאגט אלס א buffer נאר ביז חצות. המורם מהם, זאג מיר די ווארט אין איזה מקומות, געווענליך ווייסט מען נישט וואס ס'מיינט, אבער המורם מהם מיינט די חלק וואס מען שיידט אפ פאר די כהן, די חזה ושוק פון די קרבן וואס גייט גיין פאר די כהן אליינס, איז כיוצא בהן, האט א דין אזוי ווי זיי, מען קען עס עסן אין די גאנצע שטאט, בכל מאכל ליום ולילה עד חצות, וואס דען איז עס יא חילוק, אלא שהמורם נאכל לכהנים, אבער נישט נאר פאר די זכרים, לנשיהם ולבניהם ולעבדיהם, אבער נישט קיין ישראל נישט קיין זר. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה ביי די מתנות וואס מ'האט אפגעשיידט פון די שלמים וואס מ'האט געברענגט די אכטע טאג פון די מילואים ביי די חנוכת המשכן, את חזה התנופה ואת שוק התרומה תאכלו במקום טהור זאל מען עסן אויף א פלאץ, מקום טהור מיינט ווי א טמא'נע מענטש קען נישט אריינגיין. יעצט ווי ווייט, אונז האבן עטליכע מדריגות אין די משכן וואס איז געווען, ס'איז געווען די מחנה לוויה, מחנה ישראל, מחנה שכינה, וועלכע וועגן וואס רעדט מען? ס'איז אמר רבי נחמיה, וכי ראשונים, די שעיר החטאת און די מנחה בטומאה אכלום, זאגסט דאס זאל מען עסן במקום טהור, די אנדערע זאכן האט מען יא געגעסן אין טמא'נע פלעצער? אלא נאר וואס דען? איך כאפ דיך אן די מקום אכילת החזה ושוק פון די שלמים, מקום טהור מיינט, כ'האב עס נישט גערופן אבער לאמיר מדייק זיין א מקום קדוש, שטייט נישט אזוי ווי ס'שטייט ביי די מנחה ואכלתם אותה במקום קדוש, מכלל איז לכאורה גייט מען זעהן שהיא טמא, ס'איז הייליג אבער ס'איז ריין אבער ס'איז somewhat עפעס יא טמא, it's like in between, it's quasi, ס'איז א פלאץ ווי טייל טמאים קענען יא אריינגיין, און פאר דעם קען עס נישט הייסן קדוש, אבער מיט דעם אלעם איז מקום טהור ווייל ס'איז דא plenty אנדערע טמאים וואס קענען נישט אריינגיין. so וואס מיינט מען טהור מטומאת מצורע, די מצורע טאר נישט דארטן אריינגיין, וטמא מטומאת זב, אבער איינער וואס איז טמא מיט זיבה קען יא אריינגיין. ואיזו זו, וועלכע וועגן וועלכע מחנה רעדט מען? זו מחנה ישראל, משה רבינו האט געלערנט אהרן זאלסט וויסן, די חזה ושוק קענסטו עסן אין גאנץ מחנה ישראל, אבער נעם עס נישט ארויס מחוץ למחנה ישראל אינגאנצן. דער פלאץ parallel צו דעם בזמן שבית המקדש היה קיים איז געווען די מחנה ישראל צו דעם parallel צו די מחנה ישראל אין די מדבר איז ירושלים within די חומה דאס איז equal צו מחנה ישראל. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן במקום טהור מיינט ס'איז טהור all the way מטומאת זב אז אפילו די זב קען נישט דארטן אריינגיין וטמא מטומאת מת נאר איינער וואס איז טמא מת קען יא אריינגיין דארטן so it's one step higher. ואיזו זו וועלכע מחנה רעדט מען וועגן? זו מחנה לוויה, די מחנה ווי די לווים האבן געוואוינט אין front פון די משכן, די parallel צו דעם וועט זיין, נישט די גאנצע די גאנצע פלאץ, די גאנצע ירושלים, נאר די הר הבית, און זאגן דארט קען מען עסן, דארף די פלייש קען מען עסן דווקא אויף די הר הבית, נישט אין ירושלים וואס איז אינדרויסן פון די הר הבית. אמר אביי אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די מנחת המילואים. ואכלתם אותה במקום קדוש, שטייט די ווארט אותה, אותה איז א מיעוט, אותה, די מנחה אליינס וואס איז קדשי קדשים, דאס דארף זיין במקום קדוש אין די עזרה אין די מחנה שכינה, ולא אחרת במקום קדוש, די אנדערע קרבנות זענען קדשים קלים, די לחמי תודה דארפן נישט זיין במקום קדוש. so אפקה, די תורה האט ארויסגעשלעפט די לחמי תודה און געזאגט ס'דארף נישט זיין די מחנה שכינה, למחנה לוויה און אריינגעלייגט און קענסט עס עסן אפילו אין די מחנה לוויה, לערן איך ארויס, קדשים קלים קענסטו עסן anywhere אויף די הר הבית מחנה לוויה. הא דכתיב, נאכדעם שטייט נאכאמאל ביי די חזה ושוק פון די שלמים אז זיי זענען אויך קדשים קלים במקום טהור, האב איך עס געלאוערט נאך א level, אפקיה למחנה ישראל האב איך נאך מער מיקל געווען, any סארט טהרה איז good enough און מ'האט מתיר געווען אפילו אין מחנה ישראל, ס'איז ריין פון פאר די טומאת נאר פאר טומאת מצורע און דארט קען מען עס אויך עסן. דאס איז שיטת אביי. רבא אמר רבא זאגט די מיעוט פון אותה וואס שטייט ביי די מנחה ואכלתם אותה במקום קדוש לערנט מיך אז דווקא אותה, די מנחה אליינס וואס איז קדשי קדשים במקום קדוש, ולא אחרת במקום קדוש אבער אנדערע מנחות וואס זענען נישט קיין קדשי קדשים זענען considered קדשים קלים, די לחמי תודה קענסטו עסן אויף א lower level קדושה איז אפקיה לגמרי האט די תורה געזאגט דו קענסט ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות משמע לכאורה מ'קען עסן לחמי תודה any קדשים קלים אפילו חוץ פון ירושלים די guidelines פון טהרה are not applicable. הא דכתב רחמנא האט די תורה נאכאמאל געשריבן תאכלו במקום טהור, ס'דארף יא זיין עפעס ריין, איי האט מען עס upgraded איין מחנה למחנה ישראל אז at least ס'זאל נישט זיין אינדרויסן פון די גאנצע מחנה, אבער אין מחנה ישראל זאל עס נאך אלץ זיין, על כל פנים ס'דא טייל טמאים ווער די מצורע וואס טאר נישט דארטן אריינגיין. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן במקום טהור מיינט אלא למחנה לוויה מ'האט עס upgraded צוויי levels וואס די זב טאר אויך נישט דארטן אריינגיין, זאגט די גמרא לחדא מעיילינן לתרתי לא מעיילינן, מ'קען נישט jump ן אזוי שטארק, איינס האט מען עס צוריק ארויפגעברענגט ווי כאטשיג ווי די ווי די מצורע קען אריינגיין, אבער נישט צו מחנה לוויה ווי די ווי די ווי די זב קען נישט אריינגיין. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אפוקי נמי מחדא מפקינן מתרתי לא מפקינן ווען דו זאגסט אז מ'גייט עס ארויסנעמען פון די קדשי קדשים level זאל מען עס אויך נאר ארויסנעמען איין level, אויב אזוי פארוואס זאגסטו מ'נעמט ארויס completely? ועוד, נאך א שווער, ס'שטייט דאך אין פסוק לא תוכל לאכול בשעריך, אינדרויסן פון ירושלים, ובכור את בכורך וצאנך וכל נדריך אשר תדור ונדבותיך, האט די תורה בפירוש געשריבן מ'זאל נישט עסן קיין קדשים קלים אינדרויסן פון ירושלים, so וויאזוי קען רבא האבן א הוה אמינא ס'זאל זיין מותר צו עסן קדשים קלים אפילו אינדרויסן פון ירושלים, אינדרויסן פון גאנץ מחנה ישראל? אלא זאגט די גמרא, מחוורתא כדאביי כ'גיי צוריק גיין אזוי ווי אביי האט געלערנט, ער לערנט ארויס פון ואכלתם אותה במקום קדוש, אותה איז במקום קדוש ולא אחרת במקום קדוש, מ'האט עס ארויסגענומען צו מחנה לוויה, שפעטער שטייט נאכאמאל במקום טהור, האט מען עס ארויסגענומען צו מחנה ישראל און מ'גייט בלייבן מיט די מהלך. so מ'האט גערעדט וועגן א פלאץ וואס איז somewhat ריין, somewhat א טייל מענטשן וואס זענען טמא קענען קומען טייל נישט, דאס איז געווען א בחור וואס האט עוסק געווען אין מקרב זיין, כ'ווייס צו NCSY אזעלכע סארט organizations מקרב געווען, כ'מיין נישט דווקא NCSY אבער אזא סארט קירוב organization וואס האט מקרב געווען youth, youth חברה, יונגע חברה, ער האט שטארק מצליח געווען דערמיט. איז ער האט אמאל גערעדט מיט אפאר בחורים אין א פארק, אזעלכע פרייע בחורים, ער האט זיך געטרייט מקרב צו זיין און עפעס אפאר גוים האבן זיך געטשעפעט. ס'האט אנגעהויבן פליען ווערטער הין און צוריק, און דער בחור האט אויך געענטפערט ווערטער, קללות אשר לא כתובות בתורה, פארשידענע ווערטער וואס זענען נישט אזוי יא. און די די פרייע חברה האבן דאס געזען, they were very turned down, און אזוי רעדט מען, דו ביסט א משפיע, און they left him. רבי אביגדור מילער האט געהערט דערפון האט ער האט אים מורא'דיג געבאדערט און האט אים אפגע'מוסר'ט, ער זאגט, ווען דו וואלסט געמאכט א הכנה פריער אז דו גייסט נישט נתפעל ווערן, טראכט פאר א second, דו מוזט נישט נתפעל ווערן, מוזט נישט אלעמאל ענטפערן, וואלסטו געקענט ראטעווען דורות, און קוק וואס דו האסט פארפאטשקעט, ווי ווי שטארק מען דארף זיין careful, ס'זעט מען אז ווען מען מישט אויס טהורים מיט טמאים, sometimes קען מען שטארק פארפאטשקענען, ס'איז דא א פלא'דיגע ווארט פון חתם סופר די וואך, שרה אמנו האט געזאגט גרש את האמה הזאת ואת בנה, פארטרייב הגר מיט איר זון, און די פסוק זאגט ווייטער וירע הדבר לאברהם מאוד, עס האט מורא'דיג געבאדערט פאר אברהם על אודות בנו וועגן זיין זון, so פשוט לערנט מען וואס האט אים געבאדערט, ס'האט אים געבאדערט אז שרה האט גערעדט לשון הרע אויף זיין זון ישמעאל, ס'האט אים זייער וויי געטון, אבער לכאורה איז שווער, אברהם האט נישט געוואוסט ווער זיין זון ישמעאל איז, ער האט נישט געוואוסט, ער האט געוואוסט אז נישט קיין צדיק נסתר, וואס שטייט נאך מער, וירע לו מאוד, עס שטייט אזעלכע לשונות, הארבע לשונות, עס האט אזוי שטארק געבאדערט אברהם אבינו, ווי קען מען דאס פארשטיין אויף ישמעאל? זאגט דער חתם סופר, עס האט אים גארנישט געבאדערט וועגן ישמעאל, ער האט פארשטאנען אז שרה וויל פארטרייבן ישמעאל, זי זאל נישט משפיע זיין אויף יצחק מיט דעם וואס זיי וואוינען איינס לעבן צווייטן, עס האט אים געבאדערט אז זי האט חושד געווען יצחק אז ער גייט נתפעל ווערן, ער גייט נשפע ווערן פון ישמעאל. דאס איז על אודות בנו, אויף יצחק, נישט אויף ישמעאל. אז ער איז זיכער אזא הייליגער מענטש, ער וועט נישט האבן קיין פראבלעמען, ער וועט ביישטיין די נסיון, nothing is gonna happen. האט דער אייבערשטער געזאגט, האלא, זי ווייסט וואס זי רעדט, א מאמע ווייסט, און ככל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, דו האסט נישט קיין השגה וויפיל מען קען פארפאטשקענען מיט א שלעכטע חבר, אפילו א גרויסע צדיק אזוי ווי יצחק קען חס ושלום האבן א ירידה דורך דעם וואס וואס מען דרייט זיך מיט שלעכטע חברים. okay, גייען ווייטער וועגן קדשים קלים. זענען similar צו די פריערדיגע מיט רוב דינים, אבער די זמן אכילה, פריער געווען א זמן אכילה נאר פאר איין יענע טאג מיט איין נאכט, דא איז אביסל אנדערש, so זבחי שלמים קדשים קלים, שחיטתן בכל מקום בעזרה אין גאנץ די גאנצע עזרה פון גאנץ עזרת ישראל פון אלע זייטן, ודמן טעון שתי מתנות שהן ארבע, ונאכלין בכל העיר אין גאנץ ירושלים, לכל אדם, any ישראל קען עס עסן, בכל מאכל, any סארט method of cooking, לשני ימים ולילה אחד. האמירים מהם וואס מ'געט די חזה ושוק וואס מ'געט פאר די כהנים, כיוצא בהם קען מען אויך עסן anywhere אין די גאנצע שטאט, אלא נאר וואס דען שהאמירים נאכל לכהנים לנשיהם לבניהם ולעבדיהם, אבער נישט פאר קיין זר נישט פאר קיין ישראל. תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט דריי מאל דריי פרשיות לגבי די קרבן שלמים, די ערשטע שטייט ביי די שלמים פון א קעלבל פון בקר, שטייט אין פסוק ושחטו פתח אוהל מועד, so דא האט די תורה געשריבן עפעס וועגן א טיר. די צווייטע מאל ביי די שלמים פון די צאן די כבשים שטייט ושחט אותו לפני אוהל מועד, no mention וועגן א טיר. די דריטע פסוק ביי די שלמים פון עזים שטייט ושחט אותו לפני אוהל מועד again no door mention. זאגט די תנא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען פתח אוהל מועד וואלט איך געזאגט אז מ'טאר נאר ס'איז נאר כשר צו שעכטן די קדשים קלים נאר אין די חצר פון די משכן וואס איז כנגד פתח אוהל מועד directly אקעגן די טיר דארט דארף מען עס שעכטן, מען דארף זען די טיר, ווייסט אפשר similar צו אזוי ווי די קרבן פסח, מען האט געשאכטן געשפריצט די בלוט אויף די טיר, ס'דארף זיין ממש ביי די טיר, האט די תורה געזאגט ניין ס'דארף נישט זיין ביי די טיר, לפני אוהל מועד להכשיר את כל הרוחות, any זייטיגע פלאץ פון די חצר פון די משכן אפילו ס'איז נישט directly אקעגן די טיר איז אויכעט גוט בקדשים קלים. so אזוי ס'שטייט לפני אוהל מועד, ס'איז נאך אלץ לפני אוהל מועד that's still considered, און די זעלבע זאך אין די בית המקדש, any פלאץ אין די חצר פון די עזרה I guess would be good enough צו שעכטן קדשים קלים. so אונז לערנען אז צידי העזרה, די זייטן פון די עזרה איז אויכעט okay. זאגט די גמרא לכאורה אויב די גאנצע עזרה איז געווען גוט איז קל וחומר לצפון, מה דאך די צפון וואס איז גוט פאר קדשי קדשים לכאורה איז זיכער גוט פאר קדשים קלים, אויב די rest פון די עזרה איז גוט איז זיכער צפון זייט גוט. און מה קדשי קדשים שלא הוכשרו בכל הרוחות, מה דאך קדשי קדשים וואס מ'האט נישט מתיר געווען across the board, ס'איז נאר כשר ביי צפון הוכשרו בצפון, איז קדשים קלים וואס מ'האט מיקל געווען שהוכשרו בכל הרוחות, בכל הרוחות איז אינו דין שהוכשרו בצפון, לכאורה קען מען שעכטן anywhere אפילו אויף צפון זייט. ס'איז אבער דא א שיטה וואס דינגט זיך מיט דער תנא קמא, רבי אליעזר אומר, לא נאמר הכתוב אלא להכשיר צפון, איינער פון די פסוקים דארפסטו האבן צו זאגן אז קדשים קלים קענסטו אויך שעכטן ביי צפון זייט. פארוואס וואס איז די הוה אמינא אויף נישט שיכול ווייל איך וואלט געקענט קלערן אז די צפון פון די עזרה איז unique לאמיר עס טראכטן ס'איז אזוי ווי די high level territory ס'איז exclusive פאר קדשי קדשים קדשים קלים האבן נישט וואס צו זוכן דארטן ולא דין הוא מה קדשים קלים שהוכשרו בכל הרוחות לא הוכשר מקומן אצל קדשי קדשים אפילו די rest פון די עזרה וואס פאר קדשים קלים it's good enough פאר קדשי קדשים לאזט מען נישט דארטן שעכטן איז קדשי קדשים שלא הוכשרו אלא בצפון קדשי קדשים וואס זענען נאר מותר נאר ביי צפון אינו דין שלא הוכשר מקומן די spot פון די קדשי קדשים אצל קדשים קלים, קען זיין קדשים קלים טאר מען נישט שעכטן ביי צפון זייט. תלמוד לומר פאר דעם שטייט אין פסוק א special פסוק אוהל מועד, זאלסט וויסן אז קדשים קלים קענסטו שעכטן anywhere including צפון זייט. נ ה עמוד בית, במאי קמיפלגי וואס קריגן זיך די תנא קמא רבי אליעזר? לויט ביידע די bottom line קומט אויס אז קדשים קלים די סך הכל קומט אויס. קען מען שעכטן anywhere אין די עזרה. ר' אליעזר האט געזאגט איך לערן עס ארויס פון א דרשה פון די פסוק, די תנא קמא האט געזאגט איך האב א קל וחומר אויף דעם. so ווי קומט אויס א חילוק להלכה צווישן די צוויי? זאגט די גמרא תנא קמא סבר תלתא קראי כתיבי, ס'איז דא דריי פסוקים. חד לגופיה, איינס דארפסטו האבן פשוט פאר די הלכה זאלסט שעכטן פתח אוהל מועד. דניבעי פתח אוהל מועד, עס דארף זיין ביי א פלאץ וואס איז דא בזמן וואס די משכן איז דארטן, נישט ווען די משכן איז געווען צו fold ed up, ס'איז דאך געווען א moving משכן, right? מ'איז דאך געגאנגען אויף מסעות, so ווען דו ווילסט שעכטן דארף עס זיין ווען ס'דא א טיר, ווען די door איז up and standing, דעמאלס קענסטו עס ברענגען. און די זעלבע זאך מיט די בית המקדש, פאר מ'האט אויפגעמאכט די טירן, לאמיר זאגן פאר די לוויים זענען געקומען אויפמאכן, האט מען נישט געקענט שעכטן, די שחיטה וואלט געווען פסול. וחד, א נאך א פסוק, ושחט אותו לפני אוהל מועד שטייט נישט פתח, להכשיר צדדין, אלע זייטן, אפילו עס איז נישט אקעגן די טיר פון די פתח פון די אוהל מועד, איז עס אויך considered לפני אוהל מועד. וחד, און די דריטע דארפסטו האבן לפסול צידי צדדין, די זייטיגע rooms איז אויך איז נישט מותר, ס'הייסט די rooms directly אויף, אפשר וואלט געווען אבער די side sides געווען אזעלכע offices, מ'זעט די אלע שטיבעלעך זענען געווען offices פאר די לשכה פון בית אבטינס, די מקווה, פארשידענע אנדערע זאכן פלעצער וואס מ'האט געקענט now גראדע עסן האט מען געקענט עסן ווען מ'האט געמעגט עסן אין די עזרה האט מען געקענט עסן as long אז די טיר איז געווען פון דא אפילו עס איז געווען אויף אריין אין די gate האט מען געקענט עסן אבער שעכטן האט מען דארט נישט געקענט אבער וצפון לא איצטריך קרא פאר צפון אליינס דארף מען נישט האבן קיין פסוק אז מ'קען עס נוצן פאר קדשים קלים דאס האבן מיר די קל וחומר. רבי אליעזר סבר רבי אליעזר האלט חד לגופיה איינס דארפסטו האבן פאר די פשוטע פסוק ושחטו פתח אוהל מועד פאר דניבעי פתח אוהל מועד אז די משכן זאל שטיין אזוי ווי מ'האט געשמועסט לויט די תנא קמא, וחד איינס דארפסטו האבן להכשיר צפון פאר קדשים קלים ווייל ווען נישט דאס וואלט איך געמיינט אפשר איז צפון אסור ווייל ס'איז נאר פאר קדשי קדשים, וחד און איינס דארפסטו צו האבן להכשיר צדדין מתיר צו זיין די first אויף directly איז אז ס'איז אויך okay, אבער וצידי צדדין לא איצטריך קרא די איין אויף אראפ פון די צווייטע דאס דארפסטו נישט האבן קיין פסוק אז ס'איז אסור. זאגט די גמרא מאי שנא הכא דכתיב פתח אוהל מועד, און מאי שנא הכא דכתיב לפני אוהל מועד, פארוואס דא שטייט עס מיט די ווארט פתח און דא שטייט עס נישט מיט די ווארט פתח? זאגט די גמרא קא משמע לן, דער פסוק לאזט מיך הערן פתח אוהל מועד, ווידער רב יהודה אמר שמואל, דאמר רב יהודה אמר שמואל, שלמים ששחטן קודם שיפתחו דלתות ההיכל פסולין, טאמער מאכסטו אויף, טאמער שעכטסטו א קרבן פאר מען האט אויפגעמאכט די טירן, איז עס פסול, שנאמר שטייט אין פסוק ושחטו פתח אוהל מועד, בזמן שהוא פתוח ולא בזמן שהוא נעול, נישט ווען ס'איז נישט ווען ס'איז פארמאכט, טאמער ס'איז פארמאכט איז נישט considered א פתח, א פתח מיינט ס'איז אפען, טאמער ס'איז נישט אפען איז עס פארמאכט, איז נישט considered פארמאכט. איתמר אמר האבן אזוי געלערנט, אמר מר עוקבא בר חמא אמר רבי יוסי ברבי חנינא, שלמים ששחטן קודם שיפתחו דלתות ההיכל, פסולין, א שלמים וואס מ'האט געשאכטן פאר מ'האט אויפגעמאכט די טיר פון די היכל איז עס פסול, שנאמר שטייט אין פסוק ושחטו פתח אוהל מועד, בזמן שפתח ההיכל פתוח ווען די טיר איז אפען, ולא בזמן שהוא נעול נישט ווען ס'איז פארמאכט. מערבא מתני הכי אמר רבי יעקב בר אחא אמר רב אשי, שלמים ששחטן קודם שיפתחו דלתות ההיכל פסולין, ובמשכן קודם שיעמדו לוויים את המשכן פאר די לוויים האבן אויפגעשטעלט די משכן ולאחר שיפרקו את הלוויים את המשכן, נאכדעם זיי האבן עס צוזאמגענומען, פסולים גייט עס זיין פסול. so צו ווייסן ווען מען מאכט צו די טירן איז די עזרה נישט כשר, מען קען נישט שעכטן קיין קדשים. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא דאס איז פשוט אז מגוף כנעול דמי, טאמער איז די טיר פארמאכט אפילו די lock wasn't locked, די door איז closed, עס איז אין א פארמאכטע status, איז עס זיכער פסול. וילון מאי, וואס וועט זיין אויב עס איז נישט דא א טיר, טאמער עס איז דא א פארהאנג, א curtain, גייט דאס הייסן א פארמאכטע טיר אדער נישט? אמר רב זירא, רב זירא האט געזאגט, הוא עצמו, די וילון אליינס, אין נעשה אלא כפתח פתוח, איז נישט געמאכט געווארן נאר אזוי ווי א אפענע טיר, עס האט א דין אזוי ווי א אפענע טיר, ווייל עס איז נאר געמאכט געווארן פאר צניעות, ממילא it's not a problem. אבער ס'פארט גייט ארויסקומען א אינטערעסאנטע קלער, לויט דעם, יום כיפור צו ראש השנה, מאכט מען אויף, אסאך פלעצער מאכט מען אויף די ארון קודש און מען לייגט די פרוכת אין front ס'זאל זיין גרינגער צו גיין פתיחה. so again, so דאס הייסט אז די status אפיציעל דארף זיין, די ארון קודש דארף זיין פארמאכט. עס קומט ארויף א 90 איד וואס גייט גיין פתיחה, וויל מען עס גרינגער מאכן, מאכט מען צו די פרוכת. אבער לויט ווי די גמרא זאגט דא אז עס איז only פאר privacy, דעמאלטס די פרוכת אליינס wouldn't be enough, ס'איז די ארון קודש איז ווייטער אפן, האסט גארנישט אויפגעטון. קען זיין, גענוג צו רעדן וועגן, פאר דיר צו דרייען מיט די נאז, it's fine, he has his rights, you have your rights, certified, approved. זאגט די גמרא אזוי, okay, א curtain ווייסט מען איז נישט קיין פראבלעם. וואס וועט זיין גבעה מאי, מ'האט אוועקגעשטעלט דארטן א ברעט אדער א בארג פון שטיינער, ס'איז נישט קיין טיר, איז that considered א blockage אדער נישט? איז דאס אפן יעצט? דאס איז א status of open אדער פארמאכט? זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו די שאלה, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, שני פשפשין היו בבית החליפות, ס'איז געווען אזעלכע צוויי טירן ביי די מערב זייט פון די אולם, ביי די פלאץ וואס איז ברייטער ווי די היכל. so, דאס איז די מזבח, right, די steps, די פתח, דא איז די אולם, דא איז די קדשי קדשים, די מנורה, די מזבח, די הפנימי, די פלאץ הייסט די אולם, ס'איז געווען אזוי ווי א ריזיגע פארצימער, איז געווען אזעלכע טירעלעך, walkways, וואס מען קען אריינגיין פון די אולם, פון די hall אריין אין די עזרה. אריין אין די rest פון די עזרה. So ס'שטייט אז ס'איז געווען דארטן צוויי פשפשין, היו בבית החבליפות, דארט האבן די כהנים באהאלטן זייערע מעסערס, ס'איז געווען ברייטער, מ'זעט אז ס'איז ברייטער ווי די היכל, right? עס גייט ארויס ברייט, דאס איז די היכל, און די אולם goes out אזוי ווי א קמץ, basically אביסעלע ברייטער. פארוואס האט מען דאס געטון? פארוואס האט מען געמאכט די טירן? ווי גרויס איז געווען די טירן? וגובה שמונה, איז געווען הויך 8 אמות. כדי להכשיר את העזרה כולה, אז די גאנצע עזרה זאל מען קענען טון וואס מען דארף טון. וואס דארף מען טון? לאכילת קדשי קדשים ולשחיטת קדשים קלים. מען זאל קענען דארטן עסן אפילו די גאר הייליגע זאכן וואס מען דארף עסן דווקא אין די עזרה, און צו עסן און צו קענען שעכטן די קדשים קלים. נאר וואס מיינט ס'איז געווען הויעך 8? מאי לאו, לכאורה מיינט ער צו זאגן, איכא קמייהו שמונה, אז ס'איז געווען פאר די פשפשים איז געווען דארטן געבויט, ביי די עזרה איז געווען א מחיצה וואס איז געווען 8 אמות, אז מ'זאל נישט קענען אריינקומען און ארויסגיין אזוי גרינגערהייט אריין אין די אולם. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? ס'איז געווען א מחיצה ביי די פתח פון די היכל, דאס פסל'ט נישט די עזרה against די קדשי קדשים. די גמרא האט פארשטאנען אז די פשפשים איז געווען הויעך 8, דאס הייסט ס'איז געווען עפעס וואס האט געדינט אזוי ווי א מחיצה וואס איז געווען הויעך 8 אמות. דאס איז געווען פאר די פתח, נישט די פתח אליינס איז געווען הויעך 8. אויב אזוי זעהן מיר אז that's not a problem, זאגט גמרא לא, דגביהי אינהו שמונה, אז די פשפשים אליינס איז געווען 8 אמות. זאגט גמרא מיתיבי, איך דארף פרעגן א קשיא, צו מיר לערנען אין א משנה, כל השערים שהיו שם, אלע שערים, אלע טויערן וואס זענען געווען אין בית המקדש, גובהן 20 אמה, געווען הויך 20 אמה, ורחבן 10 אמה, איז געווען ברייט 10. So וויאזוי קענסטו מיר זאגן ס'איז געווען טירן וואס זענען געווען 8 אמות? לכאורה דא שטייט אז ס'האט געדארפט זיין, אלע האבן געדארפט זיין 20. זאגט גמרא פשפשין שאני, די פשפשין איז נישט געווען קיין regular טיר, ס'איז געווען basically פאר ventilation purposes אדער צו פארשפרייטן די קדושה, אבער נישט מ'זאל קומען און גיין, ס'איז נישט געווען לכניסה ויציאה, ס'איז געווען פשוט צו פארשפרייטן די קדושה, מ'זאל קענען עסן דארטן קדשי קדשים און צו קענען שעכטן דארטן קדשים קלים. Now, די, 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 מ'האט געזאגט אז די פשפשים האבן מתיר געווען די גאנצע עזרה. פרעגט די גמרא, והא איכא צדדין? ס'איז דאך אלץ דא אנדערע פלעצער ווי מ'האט נישט געקענט עסן, so anything against די פתח was fine. פארוואס? ווייל ס'איז פתח אוהל מועד. זאגסט דא פשפשים, די גמרא האט פארשטאנען אז די פשפשים איז געווען אויף די זייטן, דא און דא, דאס האט מען געמעגט עסן. אבער לכאורה די חלק איז נאך אלץ נישט געווען מותר. די back אויף די זייטן איז נאך אלץ נישט געווען מותר. זאגט די גמרא, והא איכא צדדין, וואס איז נישט געווארן מותר פון דעם, וויאזוי האט מען געמעגט דארטן עסן? זאגט די גמרא, דפתח להו בקרן זווית, מ'האט געמאכט די פשפשים נישט אויף די זייט, נאר ס'איז געווען דא אין די corner, די פתח איז דא אויף אן angle, so איז מותר געווארן מיט דעם ביידע זייטן, אזוי אויף די צווייטע זייט as well, האסטו אלץ accomplished. אחורי בית הכפורת אין back פון די קדשי קדשים מאי, וואס וועט זיין די הלכה דעמאלטס אין back פון די קדשי קדשים אליינס אינגאנצן אויבן, אחורי בית הכפורת, דא איז די קדשי קדשים, דא אין back, וויאזוי איז געווארן מותר? זאגט די גמרא, ס'איז געווען דארטן ליל קטן, אזא קליינע פענסטער, היה אחורי בית הכפורת איז געווען דארטן אין back, גבוה 8 אמות, געווען הויעך 8 אמות, און פון דארט האט מען געקענט זען towards די קדשי קדשים, כדי להכשיר את העזרה לאכילת קדשי קדשים ולשחיטת קדשים קלים. דאס האט מתיר געווען די rest פון די עזרה. והיינו דכתיב, דאס וואס שטייט אין פסוק, מען האט אוועקגעשטעלט דארטן שומרים אכטונג צו געבן אויף די טירן, לפרבר למערב. שטייט דארטן פאר די box איז געווען אזא פרבר, ביי די מערב זייט פון די בית המקדש, שניים לפרבר, איז דארט געווען צוויי שומרים וואס האבן אכטונג געגעבן אויף די פרבר, און obviously האבן נישט אוועקגעשטעלט דארטן קיין שומרים, נאר ווייל ס'איז געווען א פתח. וואס איז די פתח? די ליל, די window פון 8 אמות. מאי לפרבר, וואס מיינט די ווארט? וואס מיינט די ווארט לפרבר? זאגט די גמרא, אמר רבה בר רב שילא, כמאן דאמר כלפי ברא, אזוי ווי towards outside, ס'איז געווען די back פון די בית המקדש, און דארט איז געווען אזא קליינע פענסטערל ווי מ'האט געקענט ארויסקוקן. So מ'רעדט וועגן א פענסטער, א דבר המפסיק, אין הלכות תפילה ווערט דערמאנט, אויב איז דא א מנין וואס דאווענט לאמיר זאגן אין די main בית מדרש, און א יחיד דאווענט אין די עזרת נשים, מנהג ישראל, מענטשן וואס דארפן שטארק מכוון זיין כוונות, דארפן זיין אליינס, זיי גייען אין די back אלעמאל, so האבן עס דא גרויסע ענינים אויף דעם. אבער לכאורה ס'איז נישט די ריכטיגע וועג פון דאווענען, די מנין איז דארט און you're not getting full credit, איך קען נישט זאגן דאווענסט ביחידות, אבער ס'איז זיכער נישט די proper way פון תפילה בציבור. און ס'איז א שאד פאר אפאר קליינע steps, און אפשר אביסל בלבול המחשבות, נישט אריינצוגיין צו דאווענען מיט יעדע איינער. רב זילבערשטיין, רבי יצחק זילבערשטיין האט געזאגט א beautiful משל דאס מסביר צו זיין, ער האט ארויסגעברענגט די חשיבות התפילה, האט ער געזאגט ס'איז געווען א ראש הכולל אין ארץ ישראל האט געוואלט אריינברענגען עפעס א פרישקייט אין כולל, האט ער געהאט א חבר וואס האט געהאט א toy store, האט ער געזאגט ער גייט מאכן א מבצע, מיר מאכן א special, anybody וואס לערנט א certain amount פון רציפות, ער קען האבן א slot, א time slot פון 10 מינוט אריינצוגיין אין די toy store, און קען נעמען whatever ער קען ארויסנעמען אין די 10 מינוט קען ער ארויסנעמען. ערלעדיגט, נאך אפאר טעג קומט אן א אינגערמאן צו די store און זאגט, מיט א פתק, אזא צעטל, איך האב זוכה געווען, I won, ער ווייזט די צעטל פון די ראש הכולל און ער לאזט אים אריין. יענער איז ארויפגעגאנגען, אראפגעלאפן די לייטער ארויף און אראפ, און ער האט צוזאמגעפאקט גאנצע 18 boxes. פיין, ערלעדיגט. דער store קומט צו די ראש הכולל און זאגט אים האט זייער הנאה פון די געשעפט, האט הנאה צו האבן א חלק אין די תורה, אבער איין זאך פארשטייט ער נישט. אויף די זייט פון די, גלייך לעבן די toys איז דאך געווען גע stationed א forklift. דער איז ארומגעלאפן ארויף און אראפ, ער האט געקענט נעמען מיט איין forklift מער ווי ער האט גענומען די גאנצע 10 מינוט, ער האט עס געטון אפאר מאל, וואלט ער געהאט אזויפיל מער, וואלט ער געהאט 20 skids, איך ווייס אזויפיל, אזויפיל מער, ער האט ממש פארפאטשקעט, ער האט נישט גענוצט זיין קאפ. האט הרב זילבערשטיין געזאגט, דאס איז די חילוק צווישן דאווענען ביחיד לציבור. קען זיין א יחיד האט טאקע אינזין די ריכטיגע כוונות און ער קען טאקע אויפטון א געוואלד, אבער ער האט נאר זיך וואס שטופט זיינע תפילות. דו גייסט מיט די ציבור האסטו דער forklift וואס שטופט דיך און קענסט נעמען אזויפיל מער, ס'איז חבל מפספס צו זיין און חבל צו פארפאטשקענען און דאווען ביחידות. On that note, א גוטע וואך and thank you for listening.